Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini August ni 2, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chinland Council pawl in MDF an dobor. Ralhrang in a thar an dinmi Chin ramkulh acozah sungah Paletwa ihsin vuanci pakhat a tel. Ceuci peng do awknak ah ralhrang in mipi menmen mi 13 an that ih KNLA le PDF pawl in an that tiin thuphan an phuang. Ralhrang 10 tlun an thi. Uman in tlung Chin nu lamlak ah mualliam timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Chinland Council pawl in MDF an dobor. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng sungih Mara hmunram ah Chinland Council ralkap pawl in hmunram nor in CB sungtel MDF pawl an dobor ih kap hnih in thi le hliamtuar an um veve, tiah theih a si. Kan dunglam ihsin CB sungtel MDF le CC sungtel CDF Mara pawl karlak boruak a sosang ciamco ih CDF Mara lam in Chinland Council an sawm ruangah Ngaphaipi khua kiangah August ni 1 sun hnu ihsin an kap aw ciamco ih do awknak a sosang tuk, tiah kiangkap ih um pawl in an sim. CNA khal in an kut hnuai ih um CDF Mara pawl bawmtu dingah mawtaw pathum khat in an milai pawl an thlah zo, tiah thuhla darhnak a rei zo. Hiti vekin mah le mah buainak pawl ah CNA an hrolh awk vivo ahcun Chinram cu kan buai thluh lai ding. Kan dung khalah CNDF le CDF Hualngo buainak ah CNA an hrolh aw zo ih Falam khuapi tiang an rak long. Tuiṭum khal CB hmunram dang lonsak tumin cangvai an si tiin kei cun ka hmu, tiah khuami pakhat cun a sim. Tuiṭum MDF le CDF Mara pawl karlak buainak ah AA an tel timi thawn pehpar aw in MDF thuphuangtu Salai Du Wan cun AA an tel ve an timi kha thudik lo a si. Tui kan buainak ah AA an tel ve lo. AA pawl cu mah le mah buainak pawl ah rak hrolh awtu ding pawlkom khal an si lo. Cun kan buainak san khal kanmah in dinpitu khua pawl vehvainak kan nei ih cutin kan feh lai ah CDF Mara lam in in rak kah ruangah thungrul men kan si. An sim vek a si lo. Kanmah in dinpitu khua pawl va tlawng men kan si. Cumi cu CDF Mara lam in kanmah in ra do tum an ti ih thuphan in puh. Raldo bawmtu ding khal an sawm zo. Kanmah in dinpitu khua pawl kan va tlawn lai ah an rualpi pawl thawn in rak do pang a si ahcun kan zoh men lo ding. Kannih khal in rualpi kan nei ve ti hi an thei ringring a ṭha. Mah le mah humhim aw in kan tuah dingmi cu kan tuah vivo ding, tiah Salai Du Wan in kan dungah khan a rak sim zo. Ralhrang in a thar an dinmi Chin ramkulh acozah sungah Paletwa ihsin vuanci pakhat a tel. Ralkap Council in a thar an run dinmi Chin ramkulh acozah sungah Paletwa peng ihsin vuanci pakhat a tel sal ih pakhat tu cu a tel nawn lo, tiah ramsung media pawl in an tarlang. Ralkap Council in July ni 31 ah khan ukawknak thlaruk ṭhan bet nawn loin National Security and Peace Commission pawlkom thar an run din. Cuih pawlkom in acozah thar an run dinmi ah Chin ramkulh acozah sung ihsin vuanci ṭhenkhat an run thleng. Ralkap Council ih Chin ramkulh acozah sungtel U Sing Htun Hla cu tlangparmi vuanci dingah an run ret. Ralhrang in rampi thuneihnak an lon hlan ahcun Chin ramkulh ah tlangparmi a tam sawn an umnak ramkulh a si ruangah tlangparmi vuanci tiin a hranten an ret lo. Asinain ralhrang in rampi thuneihnak an long ih acozah an run din hnu ihsin tlangparmi vuanci tiin an run ret thawkmi a si. U Sing Htun Hla hi Rakhine ramkulh fimzirnak zung ih Deputy Director pinsin la zo a si ih Chin ramkulh Paletwa peng Yuama veng ih suak Rakhine miphun a si. A hlan ih Chin ramkulh Natural Resource vuanci U Caw Nging cu tui a thar an dinmi Chin ramkulh acozah ah a tel nawn lo tiin an tarlang. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon kum 2021 hnu ihsin Chin ramkulh acozah sungah Paletwa peng ihsin U Caw Nging le U Sing Htun Hla pawl hi vuanci run ṭuan thawk an si. Ceuci peng do awknak ah ralhrang in mipi menmen mi 13 an that ih KNLA le PDF pawl in an that tiin thuphan an phuang. Paku ramṭhen Ceuci peng Lapat khua do awknak ah ralhrang in mipi menmen mi 13 an that ih KNLA le PDF ṭangrual pawl in an that tiin thuphan an suah, tiah Central KNU in mipi an theihter. KNLA le PDF ṭangrual pawl in Lapat khua ah mipi menmen an that tiin ralkap kawngsil ih thuphan an suahmi cu zohman rak zum hlah uh, anmai thahmi sawn a si. Mipi menmen mi 13 an that ih mi 15 in hriamhma an tuar tiin thudik lo an suah ih mipi le leitlun ram pawl bum an tum, tiah KNU cun an sim. Doawknak suah lai ah Lapat khuasung ah mipi hrantang an um ih ṭhenkhat pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an run suah ngah thei nain Kyaukgyi peng ihsin raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl in an duhduh ih hriamhreipi an kah ruangah le vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen thi le hliamtuar an si. Mipi menmen thi le hliamtuar pawl cu khuasung ah an tan men ih midang pawl an kaih thluh sawnmi a si. Ralkap kawngsil pawl hi mipi menmen bat hrim in cangvaih an hmang tuk. An ralhrang pawl le an kut hnuai Pyusawhti pawl khal mipi umnak hmun pawl ah an ret hrim ih mipi pawl an that ṭheu. Dohthlengnak hriamkai pawl cun mipi pawl bat hrim in cangvaihnak kan nei dah lo ih ralhrang pawl lawng in mipi pawl an bat hrim, tiah KNU in an sim. Lapat khua le a kiangkap ih doawknak pawl ah ralhrang ralkap 18 le Pyusawhti 14 tiin 32 an thi ih ralkap kawngsil in hriamhreipi le raldonak vanzam hmangin bom an thlak ciamco ruangah mipi menmen thi le hliamtuar an si. Asinain KNLA le PDF ṭangrual pawl in mipi tampi an run suak ngah thei. Lapat khua thil thlengmi thawn pehpar aw in ralkap kawngsil ih thuphan phuanmi cu ralkap kawngsil intelligence ṭuanvo kaitu Battalion 60 ih Captain Zia Lin in a run tar hmaisa bik tiah zum a si. KNU khal in hi thuphan kan hmuh veten thudik sawn pho lang thei dingin kan zingzoi hngal ih hmunram um pawl thawn zinzoinak kan tuah lawk ruangah tuihnu lawng ih run pho lang thei kan si, tiah KNU in simfiangnak an nei. KNU cun mipi pawl humhim dingah le thudik fehpi ringring dingin tiamkamnak kan nei cia ih ralkap kawngsil in thuphan an phuahcopmi pawl cu kan phorhsuak vivo ding, tiah mipi an theihter. Ralhrang 10 tlun an thi. Makui ramṭhen Ngaphe peng An le Paran lamzin tlun ih um Nazikan tlang hram ah AA le ralkap kawngsil pawl karlak July ni 29 zanlam nazi 3 le minit 30 hrawng ihsin an kap aw ciamco ih ralhrang lam minung 10 tlun an thi, hriamhma ngah khal an tam, tiah AA palai in a sim. Kap hnih doawknak minit 20 hrawng kan rei ih ralhrang lam minung 10 lenglo an thi. Ralhrang pawl in kan umnak lam hmunram in rak nor ruangah kap aw kan si. Atu vekin ralhrang lam mithi an tam tuk ruangah July ni 30 zinglam tiang drone le ralthuampi an rak kap. An le Paran lamzin tluan ih doawknak pawl ah ralkap kawngsil suahsan in AA hnen ih ra tlan lut an tam tuk thlang. Tunaite khalah in rak pantu an um. A tlangpi in in rak pantu pawl hi Pyithusit pawl an si. Kan dung khalah AA in thu kan suah zo. Cun kan hnen lawng si loin Makui ramṭhen sungih dothlengnak hriamkai pawl hnen khalah ralhrang tlan lut an um, tiah AA palai cun a sim. Kan dung July thla zarh thumnak ihsin ralkap kawngsil lam an cangvai ciamco ih AA pawl in an lak ngah zomi hmunram pawl lak kir sal an tum, tiah hmunram um thuthang hram cun a sim. Rakhine ramkulh le Makui ramṭhen ramri um Nazikan van ralkilnak kem kiang ih MPT tower ai kung le ralkilnak kem ṭhenkhat pawl cu AA pawl in May thla zarh neta bik le June thla zarh hmaisa biknak ah an laksak ngah zo. Cutin an laksak hnu ihsin ralkap kawngsil lam ṭanma 99 hohami ralhrang pawl in MPT kem telin an sun zomi hmunram pawl cu Pyithusit pawl thawn hmunram an rak nor. Cuih tlunah raldonak drone le thihcil drone pawl hmangin AA pawl umnak ah bom an thlak ringring ih AA lam in an rak kahsak ruangah June thla zarh neta bik ihsin July thla zarh thumnak sungah drone 15 lenglo an kah tlaksak zo, tiah thuthang hram in a sim. Uman in tlung Chin nu lamlak ah mualliam. July ni 25 ah damlonak ruangah Uman in tlung Chin nu Mai Akape Sawm Nei Thiam kum 20 cu Delhi Airport ah lungcimit in a tlu ih sizung an panpi hngal nain July ni 29 ah a nunnak cem. A ruang cu August ni 1 ah Yangon an thlenpi zo. Ram boruak a ṭhat lo ruangah a ruang cu an khua Awngyua ah an tun thei lo ding ih Yangon ah an vui ding. A natnak cu malaria thluak kai a si, tiah amah tuamhlawmtu India sibawi cun a sim. A pasal cu motorcycle cangsualnak in mual a liam zo ih kum 3 mi a fate fehsan. Tantami nu le pa, u le nau sungkhat pawl Pathian in lo hnem hram seh. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.